Lubanga Matwero Ducu, Kabaka makwo, myero wapwoyi pi mar ki kica meri ma pe lokke. Dit ki deyo obed boti, gum obed i komwa, telwa, ikurwa, igwokwa i kit meri kare ducu me kwo mewa me lobo man. Walego ni ibed ki kica i kom jo ducu ma gitye kit ma gitye kwede, kun waketo kwowa ducu i cingi. I cawa man abekubo lok ki me miyone bot dano. Ye Lubanga makwo ni jami ducu ma otine omyero obed ki tek ma a boti, pe obed i kit an macalo dano adana. Miya tek pa cwiny maleng wek gin ducu ma atiyo obed ma in ipwoyo ki kicani madwong pi ber pa Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Luwiny ki lunen, amito lego Lubanga piwu ducu kabedo papat ka ma wutye iye. Tin amito kong atit lok kom gin ma kilwongo nyinge ni cabbe. Ka waneno ki i waraga ma Juda ocoyo cura 20 tyeng 23, cura acel tyeng 23 me o kwede 25-ci, oloko lok mo matek kenyo ni wukony jo ma tye ka cabbe acaba kun wuceyogi woko ki i mac, ceyo dano ki i mac Lukricitayo pe yot. Pien wek icer ngat mo ki i mac nongo in bene iyubbe kong me wang manok pien lodi keto i komi dano ma tye ki cogo eni. Gin ma awaco ni amito alok iye i kom cabbe en aye kit ma dano tye ka timme kwede i lobo i kare man. Kong amito adwok wan macalo del col cen ki ngewa i kin mwaka me 1773-gi. Onongo col mon ki obotwa giruko gin ma kilwongo ni cip ki ceno. Watiyo ki jami mapolle agulu ma kicweyo a ki i lobo ki awal ma Lubanga oyubo mere tye special wadiko odiko awal tye mere kene gin mo ma neko dano pe kwo i awal. Muni i kare ma obino obino onongo dano ruko ka ngwere kegi i lobo pa del col kany mono wa lakwedi ruk enoni pe nen maber tutwal. Onongo kong mukwongo jok ma tyeto tyet-ti gutito bino pa muno ni langwinye gibwo bibino ka nyobo lobo. Langwinye gibwo-ni onongo gitye ka waco muno, muno onongo bongo dong tye i kome, jok oneno wiye atiyo wai langwinye gibwo bibino. Ci i kare ma watye ka kwano lok mo ki i National Teachers College i Onyama, yam con-ni wacito ka kwano lok mo ma kilwongo ni African Traditional Religion. Ci kenyo in icito i o iye ka neno ot pa ajwaka kit macalo ajwaka tyeto kwede meno aye traditional religion eno ma onongo wan Acholi nyo kaka pa del col maro jenge iye i kare ma pwod lok pa Lubanga pe obino. Ci i cawa mo wadonyo i ot pa ajwaka, ajwaka onongo tye ka lok bot dako mo. En lwongo mon ni abera mono jok ma lwongo, lwongo co ni won bol ni abera. Aa in ibedo kany mwa in pe ingeyo ree. An lapiny dog iryo. Mega tye okane iya kany ba man gweno. Jok owaco bac ka maleng ni en doge aryo mege okane ba man gweno. Lok mene mukane i jok calo man gweno ma pe mito nen ka maleng-ngi. Lutino pa Lubanga, lok ma okane i jok calo man gweno-ni te lok acel ma an amyero awac dong botwu, en aye onongo jok okano lok me kelo dano me cabbe wek pe gunge lok pa Lubanga. Munu i kare ma gukelo bongo botwa, bongo onongo boco, bongo dong gicako kwoyo ki teitei, umo kom dano ocakke ki i ngute wa i pwone, munu pa mon. Pa co kikelo kong kilwongo ni short meno onongo cek ka inge lacen dong kikelo long dong bor mono dong long eno dong oruko long mere buc wa i wi opwonygi ca pwod wagwenye kwede wa tin-ni jo ma mito dong ocako nen i alip 2012. Ocako libe, mon ocako libe ka ruko long madwong ba, co ocako libe ka kado wigi ki ka tuco itgi, kodi gin obedo ka nen calo tuku tuku obedo ka nen calo ngala ngala ento dano obedo ka mer kwede. En gin cabbe ni eni aneno mukene. Ma wacito i Ejipt, ci giterowa i dog kulu Mediterranean. Waa ki i dog kulu Mediterranean wabino ka neno Red Sea. Red Sea wao ca angwen i nucu wanongo munu omore i dog kulu neno gilik. Gin ma oneno me cabbe en aye ni muno obedo ka puyo kome, gupuyo en ma ryeny miri miri i dog nam kenyo-ni tye wa tin wa diki-ni. Red Sea, dog nam Red Sea tye puyo mo macol ma ryeny aryenya liminyi minyi, muno obedo ka puyo ki komgi. Ci dong apenyo ngat ma wawoto kwede-ni, awaci kong ipeny ngat-ti tye ka puyo kome kuman pingo? Ci owacci, En epuyo kome myero ebed macol calo ocol, neno puyo kome mit, kome acol-li nene mit ire pe twere, en kono nene bedo ocol. Ha! Man en muno ma yam gin gikelo wa bongo maboco-ni, oo ka ka mo dong muno oero cabbe-o. Ka io gang muno gi dong ineno i cawa ni giwangi cwinyi cwer pul dano dong woto nucu ludok ada dong wek kome ne ni ineno mogo gitwe kwe wa dano gwok ruko ka ngwere ke ka ngwere ke pe kunu muno pud ka dwite ki man ni eni dong ka ngwere ke piwa muno dong woto ludok ada co kuba co nok iye pole mon, mon dong wigi onywene maber te nino i wi lobo. Pien Catan obino ocako waco ni mon tye ki twero. Mon dong ka guniang ni gitye ki twero, wek mon ka mon dong watwero wot ludok bene dong tye, mon dong wot ludok kabedo weng. Ci dong man ene ni dong wan wabitimo kwede cabbe dong ene eno. Gin kare dong tye ka timme dong weng. Ka muno ma yam okelo bongo maboco botwa-ni muno dok olokke, gin eni kong tye ur madit ma anga myero dano kong gu comment i kom lok eni ka ma in ineno ki iye kunu, in ineno nining? Juda wa lungala bibedo tye. In kong igud jo ma oruko ka ngwere keni ki lok mo ni a bongo ni a a a a a itingo cik dong i cingi. Muno giluri kenyo gicito kedi angaka i polic pien in itye ka yeto dano ata wa i dye yo. Lutino pa mami, pol otiki dano bicito, ka gubicito in kodi ibicito nining? Cak yubo in, an ayubo an. Rwot me polo omeddiwu gum. Agiko mera kenyo. Amen.